sar melonnya oke, okay, berjumpa lagi dengan kita nah kali ini aku lagi ada di kebun melon dan ini ditemeni dengan ada Nur Iya. Yeah. Ayu Lansari Ayu Lansari nah kita lagi mau metik melon kebetulan ini di daerah Karangmojo jadi deket sama rumah oke, okay, ikutin kita Mas. ini dia <Skiller> oke, okay. oh, malah itu pasarnya ke Jakarta, Pak. Wow, manci, oke. Jadi jenis melon gold. Golden. Golden melon ya. Yeah. Melon eksklusif, eksklusif. mantap. Gimana Mas rasanya, Mas? Manis. Mau coba? Iya, <laughs> <Yeah>, iya, <yeah>, boleh, <laughs> boleh. <laughs> Ini asli warnanya. Orange banget. Hmm. Ini rasanya. <laughs> Hmm. Nice. Oh, melon langsung di kebun. Cek. Cek. <laughs> hmm. Oke, okay, sekarang kita langsung akan metik di kebun melon. Nah. Tadi sih bapaknya bilang kalau kita metik melon itu yang daunnya masih tetap hijau, terus buahnya besar dan Warna. kayak ada tekstur oh, warnanya yang jelas warnanya. Coba. Oh lah, ya kasih Oh, oh ya, berapa ya? <laughs> Ini dia guys. <laughs> Jangan situ. Oh, Iya yeah. oh, yeah. Siap. Oke. Okay. Itu juga ya? ya. Sekarang giliran saya yang akan memetik eksekusi. Eksekusi ya. Okay. Mantap. Mantap. Nah, yuk lagi-lagi kita petik oke oke ye kita akan memetik buah melon nah, seperti ini tampak sekali ya kalau sama kepalaku besar mana <tongan> <tongan> besar melonnya Ah. Oke, okay, dah. Yuk. Yeah. Nandure gelem duwe seneng. Oke, okay, teman-teman, jadi ini cara milih buah melon yang benar. Ini kata Paknya sih pilih warnanya yang bagus yang kuning kayak gini. Terus pohonnya itu tetap warna hijau. Ini yuk, kita petik. Wow. Nah, kayak gini, ini jenis melon gold, apa exclusive. golden exclusive? Ya, golden exclusive, jadi pemasaran bapaknya itu kejak dikirim ke Jakarta, guys. Teman-teman, nah, ini. nah, langsung di ya, Kita tanya-tanya, ya. Tanya satu rentang terus itu mau ditambah lagi? yaitu tanaman lain oh. lagi bergantian oh. itu kan habis panen? oh iya yeah. bukan lagi ya, dari tanam sampai musim hujan juga produksi Itu kira ini Nek, musim kemarau hasilnya bagus mempengaruhi hasil gitu pak? ya yang jelas eh, namanya tanaman horti khususnya ya. Di yang musiman itu cocoknya ya di musim kemarau, kemarau. Ya. tingkat resiko itu lebih rendah kalau di musim hujan kan resikonya lebih tinggi hama ya, gitu ya pak? banyak faktor yang mengaruhi hmm. ya sih karena curah hujan tinggi kan hmm. muncul <tuh> ya banyak pengaruhnya tanaman ya, misalnya bibitnya sendiri tuh. Semai sendiri, atau ya. sendiri, tapi hmm. jenis tetap ini. ini kan hibrid, hibrid hmm. ya. dia melakukan apa? Pelakuan sendiri, sendiri kan. hmm. persilangan. Oh, jalan ini guys, luasnya kurang lebih satu hektar, lebih kali lebih. Dan ini kita udah banyak banget, aku udah dapat. nih, nih, borong berat-berat <tif> keberatan ngapa <tif> <Mi -tif> oh, sih aku <tif> Halo sahabat Jaya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi bersama saya, Adano Khalifah Dan, saya Nah, kita sekarang lagi ada di mana nih di kebun buah melon nah di mana ini lokasinya di Karang Mojo. nah Karangmocul iya. banyak banget warnanya nah, kebiruan manis banget nih warnanya dalamnya apa nih? ini nih, tadi belum nyoba ya belum nah, tadi aku nyoba rasanya manis bener sih keras-keras seger banyak di sini kita juga ada teman-teman yang lain, ada Mas Rival dan Wahyu. Kita tadi metik nih guys. Dan dapat ini. Dan mau metik lagi enggak? papat sih yuk thank you ya yang udah mengikuti channel ini sampai selesai ikutin trip-trip kita berikutnya mantap